¿Alguien está recibiendo hoy? Oh, the Lord is speaking to my heart even right now. El Señor le está hablando a su corazón aún ahora. As for you, my son Solomon, know the God of your father and serve him. I'm sorry, verse 9. Did I say it? Yeah. Know the God of your father and serve him with a whole heart and a willing mind. For the Lord searches all hearts and understands every intent of the thoughts. If you seek him, he will let you. He will let you find him. But if you forsake him, he will reject you forever. Y tú, Salomón, hijo mío, reconoce a Dios de tu Padre y sírvele con corazón perfecto y con ánimo voluntario, porque Jehová escudriña los corazones de todos y entiende todo intento de los pensamientos. Si tú le buscares, lo hallarás, mas si lo dejares, él te desechará para siempre. God knows your heart. Dios conoce tu corazón. This is I said it earlier. Él lo dijo anterior. He sees it. Él lo ve. He knows it. Él lo conoce. He knows your intention. Conoce tu intención. So while you're playing this charade here on earth, mientras estás jugando este juego, this hide and seek with God, el esconder con Dios, trying to hide and keep things out of God's sight, tratando de esconder y quitarlo de la vista de He Dios. already knows what you're up to. Él sabe ya lo que tú estás He haciendo. knows what you're doing. Lo que estás haciendo. He knows that it's not a full worship to Him. Él sabe que no es una adoración He completa. knows your dreams. Él sabe tus He sueños. knows the pain. Él sabe tu dolor. He knows the struggle. Él sabe tus luchas. He sees the victories. Él ve las He victorias. sees the joy. Él ve el gozo. He knows all that you've done here on Y earth. todo lo que has hecho aquí en la tierra. He's seen all your errors and all your Él mistakes. ha visto todos tus errores. And He even knows what you're going to do tomorrow. Y Él sabe aún lo que vas a hacer mañana. That's the God that I serve. Es el Dios que le sirve. He's powerful. Es poderoso. He's omnipresent. Es omnipresente. He's omniscient. Omnisciente. He knows all that needs to be known about you and Él I. sabe todo lo que necesitas saber de tú y yo. He knows. Él conoce. And you can't escape Him. Y no te puedes escapar. But the scripture says, Pero la escritura dice, if you seek Him, si lo buscares, if you worship Him with all your heart, si lo adorares con todo tu and corazón, all your mind. Somebody said con that some of the toda scriptures. tu mente, I think that was Jesus in the New Testament that said something like Jesús lo that. dijo en el Nuevo Testamento, To love God with all that you have, your heart, your mind, your soul. amar a Dios con todo tu mente y David corazón. says, if you love Him this way, Pero David dijo, si tú lo amas de esta manera, you will find Him. tú lo encontrarás, Because He will let you find Him. porque Él te va a dejar encontrar. Man, there's so much in that scripture that He just said there. Hay tanto en esta escritura que Él dijo aquí. He said, He will let you find Him. Él dijo, si tú lo buscares, lo hallarás. That tells me that there's something that I have to do here on earth. Eso quiere decir que hay algo que tengo que hacer aquí en la tierra. Salvation is free. Praise the Lord. La salvación es gratis. We're saved by grace. We're done. Somos salvos por gracia. But we have to pursue God. Pero hay que seguir persiguiendo. We have to chase after God. Tenemos que seguir atrás. We have to seek for Him. Tenemos que buscarle. We have to get into prayer and seek His face. Tenemos que meternos en oración y buscar su We have to rostro. be in His Word and read His Word Tenemos que meternos en la palabra y to leer get deeper and closer to God. para meternos más profundo y And cerca if de you Dios. worship Him with your whole heart, Si tú le sirves con todo tu corazón, He will let you find Him. Él te va a dejar hallarlo. He will open the way for Él you va a abrir el camino para ti, to know who He is more and more. para que tú lo conozcas aún más y más. A heart of worship Un corazón de adoración seeks God out. busca a Dios. A heart of worship Un corazón de adoración desires to have more of God in their desea tener más de Dios. A heart of worship Un corazón de will adoración put everything else to the side pone todo a un lado for a moment with the King of Kings. para un momento con el Rey de It Reyes. doesn't matter where you are. No importa dónde It estás doesn't matter what you're doing. o lo que estás A haciendo. heart of worship Un corazón de will adoración stop and interrupt everything va a detener y interrumpir todo for a moment with the God para of un heaven. momento de Dios de los cielos. A heart of worship desires to be in His presence. Un corazón de adoración desea estar en su presencia. Proverbs 18:26 says this. Proverbio 18:26. My son, give me your heart.
and let your eyes delight in my ways. Dame, hijo mío, tu corazón y miren tus ojos por mis caminos. If we give God our whole heart, Si le damos el corazón completo a Dios, we benefit in the relationship with God. nos beneficiamos la relación con Dios. Many are not benefiting from the God relationship. Muchos no se están beneficiando de la relación con Dios. Many of us are not benefiting from our relationship with God Muchos no se están beneficiando con la relación con Dios. because we're not giving Him everything He's asking from us. Porque no le estamos dando todo lo que le estamos pidiendo. And what you're getting is a 30-day pass. Lo que le están dando un paso de 30 días. You know when you get those trials for 7 days free? Tú sabes cuando te dan a veces una prueba por 7 días. Some of us are in the end of our limits of our passes Algunos estamos en el final de nuestro paso. because we start out giving and doing for God, but then we start drifting away. Porque nos tenemos de dar y hacer por Dios y después nos And alejamos. we have to make sure that our hearts are always connected fully to God. Y tenemos que estar seguros que nuestro corazón está conectado enteramente con Dios. We're missing out on the benefits of His protection and His peace, Estamos perdiendo los beneficios de su paz, of His strength and how He guides us and speaks to us. de su fuerza y cómo nos guía. If our faith maintains in the cross of Jesus Christ, Si su fe se mantiene en la cruz de Jesucristo, if our hearts are bent towards God, si su corazón está con Dios, God will make a way in whatever the situation is in your life. Dios va a abrir camino donde debes abrir camino. He wants to do miracles in our lives. Él quiere hacer milagros en nuestra He wants to vida. do tremendous things and use us in tremendous ways. Él quiere hacer cosas grandes en tu vida. But we have to worship Him with spirit and in truth. Hay que adorarle en espíritu y en verdad. We have to worship Him in spirit and in Hay truth. que adorarle en espíritu y en verdad. If you seek Him, you'll find Him. Si lo buscas, lo hallarás. If you chase after Him, you won't miss Him. Si corres tras de él, no te va a perder. This is His promise to those who would worship Him in spirit and in truth. Esta es la promesa de los que lo adoran en espíritu y en He will verdad. be found. Él va a ser hallado. You will be embraced and you will find comfort in His arms. Amen? Él va a buscar, va a tener consuelo en sus brazos. We're trying to find comfort in other people and other things. Estamos buscando comodidad en otras personas, en otras cosas. We're trying to find love in other places. O buscando amor en otros lugares. There's plenty of love in Jesus Christ. Hay tanto amor en Jesucristo. There's plenty of love when your heart is full of God. Hay bastante amor donde con tu corazón está lleno. When you learn to build a relationship with Jesus Cuando Christ. tú aprendes a levantar una relación When con you Cristo. learn to turn every part of your heart over to Cuando God. tú aprendes a darle todas las partes a Dios, a Dios, todos. But David also told him, Pero David también le dijo, if you forsake Him, y si lo dejares, if you ignore si Him, lo ignoras if you don't worship Him, y no lo adoras, then He'll cast you off forever. Él te desechará para siempre. If there's no relationship, Si no hay relación, if you're not chasing after Him, si no estás detrás de Él, you just move on to the next one. tú te mueves para el próximo. You're like, well, they don't want to worship me. Pues dice, pues no me quieren They adorar, don't want to love on me. no quieren amarme, They don't want what I have for them. no quieren lo que tengo para Go ellos. to the next heart. Entonces va al próximo To the corazón, next heart. al próximo And to the corazón, next al heart. próximo corazón. Your heart has to be turned towards God. Tu corazón tiene que estar vuelto a Dios. You don't want to be rejected. No quieres ser Oh, rechazado. that's Old Testament. Ese es Viejo Testamento. Jesus said, if you deny me before man, Y Jesús dijo, si me negares ante el hombre, I will deny you before my Father. yo te negaré ante mi Padre. That's New Testament. Eso es Nuevo Testamento. That's grace and love. Eso es gracia y amor. Jesus says you got to love God with everything that you have. Y Jesús nos dice que hay que amar a Dios con todo lo que tengamos. To worship God with a whole heart. Que adoremos a Dios con todo corazón. You cannot be ashamed of the gospel of Jesus No Christ. se puede avergonzar del Evangelio de You Jesucristo. have to be willing to show the world who you stand with. You got to show the world who you are standing with. ¿Y con quién estás parado? And who is your God? ¿Y quién es tu Dios? I don't want to be rejected, church. No queremos ser rechazados. I don't want to be rejected. No queremos ser rechazados. You have to desire God more and more each day. Queremos desear a Dios cada día más. David pouring these words of wisdom to Solomon. Y Jesús derramando estas palabras a Salomón con Solomon sabiduría. had the privilege and the task to build the temple that David could not build.
Y Salomón tenía la tarea y el privilegio de levantar el templo que David no pudo hacer. God told David, it's not going to be you. Dios le dijo a David, no va a ser That's a whole other history lesson we're not going to get into right now. Eso es una historia que pues, no nos podemos meter hoy. But he said, David, it's not going to be you. It's going to be your son that's going to build the temple for me. Pero le dijo, no va a ser tú, pero va a ser tu hijo. So David, in his wisdom and experience, Todavía su sabiduría y experiencia, while he couldn't build a temple, mientras no podía levantar he el knew how templo, to chase after the heart of God. él sabía cómo poder hacer And he corazón de said, Dios. son, if you want to be successful in your ministry, Y él le dijo, hijo, si quieres tener éxito en tu if you want to ministerio be successful in your relationship with God, y en tu relación con Dios, chase after God's heart. ve tras el corazón And de give Dios him all of your heart. y entrégale todo tu And corazón worship and serve him with all of your heart and your mind. y sírvele con todo tu corazón y mente. David told him, Y David le dijo, be real with God, son. sé real con Dios, Be willing with God. sé dispuesto con Dios. Are you willing with God today? Está dispuesto con Dios. He said, be loyal to God. Séle fiel a Dios. Have you been loyal to God today? Le has sido fiel a Dios. I told you this is a message for you to reflect and look at what you're doing for yourself. Te dije que es un mensaje para que te mires y reflejes en ti. We have to be willing in our minds and our hearts Tenemos que estar dispuestos en nuestra mente y corazón to serve God as He wants us to do it. para servir a Dios como Él quiere que lo sirvamos. Because He already knows that He searches us. Porque ya nos escudriña. And while you think this is the way you need to go, Pero mientras tú creas que este es el camino que debes and while tomar, there may not be anything wrong with this way, y a lo mejor no hay nada mal con God knows your heart already. Dios conoce tu corazón He ya. said there's nothing wrong there for Raquel. No hay nada mal para ir para Raquel. Why you get so quiet? Say it with authority. While there's nothing wrong there for Raquel, No hay nada malo ahí para Raquel. but what's there is not for you. Pero lo que está ahí no es para ti. And you might go that route and mess it all up. Y a lo mejor por ese camino lo We puede hacer un have to enredo. have a willing heart, Hay que tener un corazón dispuesto. which is basically a heart that surrenders everything to God. Un corazón básicamente que se rinde todo a Dios. That will let God lead us the way we need to Que go. deja que Dios nos guíe en la manera que debemos ser guiados. We cannot be two-faced with God No podemos anymore tener dos caras con Dios. in our hearts of worship. En nuestro corazón de We adoración. can't come here and sing a pretty song No podemos cantar una canción and bonita have ugly y hearts, tener corazones feos. have filled hearts. O corazones a mitad. God wants to do something tremendous in our lives, Dios quiere hacer cosas tremendas. and our hearts of worship have to be full of God. Y nuestro corazón de adoración tiene que estar lleno de Dios. That's why sometimes Sunday mornings is a struggle for some Y people. yo sé que para algunos es fuerte los domingos. Because if you're a worshiper, Porque si tú eres un adorador, if you come here and there's not even an instrument on the altar, tú vienes aquí, no hay un instrumento en el you're altar. going to worship God with all that you Tú have. debes adorar a Dios con todo lo que tienes. And if you come in here Y tú vienes aquí, and you can have a full orchestra, puedes tener una orquesta completa. but if your heart is not full of God, Pero si tu corazón no está lleno de Dios, if you're not a worshiper naturally, si no eres un adorador naturalmente, I don't care how many musicians you put up here. no importa cuántos músicos I don't care how many choirs you put out o here. cuántos coros, Your heart is not going to be moved. tu corazón no va a ser Your movido. desire to chase after him won't happen. Tu deseo de correr hacia Él no va a suceder. Because this is a 24/7 operation that you're living. Porque es una operación de 24/7 que And estamos God will viviendo. not receive cheap worship. Y Dios no va a recibir esta adoración barata. He doesn't want garbage. Él no quiere basura. God is a God of excellence. Dios es un Dios de excelencia. When the tabernacle had to be built, he wanted with excellent materials. Cuando el tabernáculo iba a ser edificado, tenía que ser con excelencia. Gold and silver and bronzes and the finest of linens. Con oro y plata y bronce y linajes buenos. The best trees. Con los árboles mejores. What do we give to God in our worship? ¿Qué le damos a Dios en nuestra adoración? What is the heart of worship? ¿Qué es el corazón de Is adoración? it cheap and whatever? ¿Es barato en lo que sea? Or is it the best that we can bring to God? ¿O es lo mejor que le traemos a Dios? We're distracted. I mentioned that a few weeks ago. Somos distraídos. Things in this world keep us off focus. Cosas de este mundo nos tiene sin enfoque. Our worship becomes religious.
Nuestro enfoque o adoración se encuentra en religión. It becomes religious. It becomes routine. Se encuentra en rutina. The same amount of offering every week. La misma cantidad de ofrenda todos los días. It's in your Bible on Monday after service Sunday. Está en tu Biblia el lunes después del servicio. The same attitude every day. O la misma actitud todos los días. I gotta go because I have to be there. Tengo que ir porque tengo. Is your worship religious or is it by faith? ¿Y tu adoración es religión o por fe? Is it because you're excited to come to ¿Es church? porque estás emocionado de ir a la iglesia? Is it because you're excited to lift your hands with your ¿O brothers porque and quieres sisters? levantar tus manos con tus hermanos? Do you get excited by yourself? ¿O tú te emocionas por ti Do mismo? you put the worship on in your car or in your home by ¿Y yourself? tú pones la adoración en tu carro Do cuando you estás solo? sing by ¿O yourself? canta cuando estás And solo? Selena laughs at me because I mess all the words up of all the songs. Y su hija se ríe de él porque hace un revolú. But I don't care Pero no le because importa I'm worshiping God. porque él adora a Dios. And I say, God knows my heart. Porque dice, Dios conoce mi corazón. But I'm singing and I'm praising the Lord. Está cantando y adorando. Are you worshiping by faith? ¿Estás adorando por fe? Religion will cause you to put God in a box. La religión te causa que ponga a Dios en una caja. The wisdom of this world will make you a religious worshiper. La sabiduría de este mundo te hace un adorador religioso. And it will influence you to be a robot. Te influencia a ser un robot That you're very mechanical. que está como un mecánico. That this should not happen. The service is out of order right now. El servicio está fuera de orden. He should have not preached first this time. Él no debía de haber predicado He had primero. to make the announcements first. Tenía que hacer los anuncios. Oh, they didn't pray for the sick to the very end. Ay, no oraron por los enfermos. Oh my al God. final. He had the ushers at the end of the service standing in the back for the offering. Y él tenía los mujeres en la parte de atrás. Are you too dando la ofrenda. robotic in worship? ¿Estás tú como un robot en la Are you adoración? too set in your ways ¿O estás tú ya plantado en tu manera? that you don't allow the Spirit of God to move inside of you, to shake you up, to tell you to stop being so silly in your Que routine? te diga que deja de estar siendo tan necio en tu rutina. Do you worship because you want to or because you have to? ¿Tú adoras porque quieres o porque tienes que hacerlo? Do you worship because it brings joy? ¿Tú adoras porque te trae gozo? Do you worship because He's worthy? ¿O porque eres digno tú lo adoras? Some are worshiping because of the hand that's giving them. Algunos, ¿qué? Worship the hand, Algunos adoran la but mano, they're not worshiping God that gives. pero no adoran a Dios. Many are worshiping for what He can do, Muchos adoran por lo que Él puede hacer, not for who He is. sino por lo que es. What is your status of worship today? ¿Dónde está tu estado en tu adoración hoy? We have to be connected to God. Hay que estar conectado con Dios. The systems, the religiosity, El sistema, la the religiosidad, routines that we're in las rutinas keep us disconnected from God. nos mantiene afuera conectado con Dios. And we are not like God. Nosotros no somos como Dios. We're not everywhere like God can be No everywhere. somos como Dios que está en todo And we lugar. have to chase after God. Y tenemos que correr hacia We have to make Dios. sure we're connected every Y day hay with que estar God. seguros que estamos conectados con Dios todos los We días. can't make Him get into our systems, No podemos hacer lo que se meta en nuestro but we sistema, have to jump into His system. sino brincar a su sistema. We cannot allow distractions to take us away from our worship. No podemos permitir que la distracción nos saque de su adoración. Excuse me. We cannot be selfish in our worship. Y no podemos ser egoístas en nuestra adoración. How do you get selfish in your worship? ¿Cómo tú te conviertes en egoísmo en la When adoración? worship becomes about you, Cuando la adoración se convierte en ti. when it's about what you're doing Cuando se convierte en lo que tú estás and haciendo, what you need en lo que tú and necesitas how you sound y como tú te and suenas how you look. o como tú te ves. When worship is selfish and self-centered, Cuando la adoración es centrado en ti mismo y es egoísmo, worship that is selfish el egoísmo de adoración seeks His blessings, busca sus propias seeks bendiciones His miracles, o sus propios milagros for His promises, por sus promesas, but there's no effort for relationship. pero no hay esfuerzo por una relación. You treat God like an ATM machine. Y tratan a Dios como un ATH. Let me see what the balance is today. Déjame ver cuál es el balance. This is what I need today, God. Esto es lo que necesito yo hoy, Dios. You know,
if you don't put anything in your account, Si no pones nada en tu cuenta, there's not going to be anything to withdraw. no va a haber nada para que tú puedas sacar. If you're not having a relationship with God, Si tú no estás teniendo una relación con Dios, you're going to see God is merciful, don't get me wrong. no se equivoque, Dios es misericordioso, But He's a jealous God. pero es un Dios celoso. I mean, if you're not investing in being in a relationship with God, Si no estás invirtiendo en una relación con Dios, you're going to see very little vas a ver muy poco on His behalf. de su parte. We need to worship Him because He's worthy. Hay que adorarle porque Él es digno. That happens when we're in revival Eso pasa cuando estamos en avivamiento and not in routine. y no estamos en rutina. Revival should be happening every day. Y el avivamiento debe suceder todos los días. Revival should be happening on Monday afternoons when you get home from work. Y el avivamiento debe pasar aún cuando llegas a tu casa. On Wednesday morning, in the middle of the week, you're getting up for work. Y el miércoles en la mañana, cuando estás llegando al trabajo, You should be in revival, debe de estar en avivamiento, in worship, en adoración, in praise. en alabanza. Lord, you know what I'm about to walk into in this office. Dios, tú sabes lo que yo voy a entrar en esta But oficina, I give it all to you, pero le God, entrego todo a ti, because you are worthy to porque be tú eres digno de ser alabado, because you are worthy to be porque tú praised. eres digno de ser alabado. I don't know what's going to happen after this meeting, No sé lo God, que va a suceder después de esta but reunión, I'm trusting in you pero confío en ti, because my heart is full. porque mi corazón está lleno, Because even though they're coming at me, y aunque están viniendo detrás de mí, even though my life looks miserable right now, aunque mi vida se vea miserable, I'm trusting in you, Lord God, confío en ti, oh Dios. because I'm not in a routine, No estoy en una rutina, but I'm in a relationship with you, sino en Lord una God. relación contigo, Dios. Let's look at Hebrews 11:4. I'm going to close in a moment. Y cerramos en un momento Let's go back to Hebrews 11:4. y volvemos a Hebreos 11:4. By faith, Abel offered to God a more acceptable sacrifice than Cain. Through this, he received approval and righteous. God himself giving approval to his gifts. He died, but through his faith, he still speaks. Por la fe, Abel ofreció a Dios más excelente sacrificio que Caín, por lo cual alcanzó testimonio de que era justo, dando testimonio de sus ofrendas, y muerto aún habla por ella. I used this scripture to launch the message this morning Él usó esta escritura para lanzar el mensaje hoy, because it shows a true worshiper of the heart. in Abel. porque muestra un adorador verdadero. How do you know that he was a true worshiper from the heart? ¿Cómo tú sabes que él era un adorador verdadero? The scripture tells us that God received and accepted Abel's sacrifice of worship Porque la palabra dice que Dios aceptó la ofrenda de Abel, because it was given by faith. porque fue dada por fe. Your worship Tu adoración has to be by faith tiene que ser por fe, every day. todos los días. He was obedient in how to bring his offering unto God. Él fue obediente en cómo traer su ofrenda ante Dios. The proper offering was through the shedding the blood of an animal. Su ofrenda fue a través del derramamiento de un animal. That's how God wanted it. Así era que Dios lo quería. That's what God wanted for the Así sacrifice. era lo que Dios quería para el sacrificio. Because that was a type of what was to come through Jesus Christ Porque one es day. un tipo de lo que iba a suceder cuando viniera Jesucristo. And God commanded that blood be shed Y Dios mandó que hubiera sangre derramada when they would come to worship Him and bring cuando sacrifice. venían a adorarle y traer sacrificios. Abel heard this word Abel escuchó estas palabras and he carried out the sacrifice how God commanded him to y do it. llevó el sacrificio como Dios lo mandó hacer. A sin offering for the shedding by the shedding of blood. Una ofrenda de pecado con el derramamiento de sangre. Now Cain's offering, Pero la ofrenda de Caín, his sacrifice, su sacrificio, his worship su adoración, was according to how he felt it should be done. fue de acuerdo como él sintió hacerlo, How he thought it would go. como él creía que debería The mood hacerlo, he was in that moment. o cómo se encontraba According to his desires in his heart. de acuerdo a su corazón y deseo. Cain heard the same word. Caín escuchó las mismas palabras He heard the same directions. y escuchó la misma dirección. He heard and knew the proper way, Él sabía y escuchó la propia manera, but decided to be disobedient. pero decidió ser desobediente. Therefore, his offering
entonces su ofrenda, his sacrifice, su sacrificio, his worship su adoración was rejected by God. fue rechazada por Dios. Cain's heart obviously was not turned to God. El corazón de Caín no estaba dado a Dios. He didn't come by faith in his offering and his worship. Él no vino por fe en su ofrenda. He wasn't willing to obey and sacrifice. Él no estaba dispuesto a obedecer y I sacrificar. want to tell you, church, that having a heart of worship, Que teniendo un corazón de adoración, listen to me, having a heart of worship escuche, teniendo un corazón de will adoración, cost you something. te va a costar algo. It's not going to be easy to do it. No es fácil hacerlo. Your worship is going to cost you something. Tu adoración te va a costar algo. We have to be obedient Hay que ser obediente. when we come to Jesus Christ by faith. Cuando venimos a Jesucristo por fe, What we sacrifice lo que sacrificamos are our selfish desires. son los deseos de nosotros egoísmo. What we sacrifice Lo que nosotros sacrificamos are the plans that we make up, son los planes que nosotros hacemos, our ideas, nuestras ideas, our hopes, nuestra esperanza, our dreams. nuestros sueños. We put those to the Los side ponemos a un lado for what God has for para us. lo que Dios tiene para ti. And God may have you do some of those things that you have, Y a lo mejor Dios te hace hacer algunas de esas cosas que tienes. but He might say none of that is going to apply to your O life puede decirte, todas esas cosas no te va a aplicar a tu vida. because this is the way I have. Porque este es el camino que te This is what you have to do. Esto es lo que tienes que Stand hacer. to your feet with me today. Póngase de pies. Where is your heart of worship? ¿Dónde está tu corazón de adoración? Are we willing to sacrifice it all for the Lord? ¿Estamos dispuestos a sacrificarlo todo para el Señor? When we turn our hearts to God Cuando le volvemos al Señor and give Him the proper worship, y le damos adoración a propia, sincere worship, una adoración sincera, something begins to happen in your life. algo sucede en tu vida Something begins to change in your life. o algo comienza a cambiar Because of Abel's faithfulness, por la fidelidad de Abel, his worship, su adoración, his offering, su ofrenda, his sacrifice was accepted by God. su sacrificio fue aceptado por Dios. Think to yourself for a moment. Piensa un momento, Can God accept your worship? ¿Dios puede aceptar tu adoración? Is He able to receive your sacrifice of praise? Él puede recibir tu sacrificio de adoración. Are you bringing it to Him the way He wants it? Se lo estás trayendo como Él lo quiere. Are you living for Him the way He wants you to live? Y vives para Él como Él quiere que vivas. Our heart of worship Nuestro corazón de adoración has to do with every area of our lives. tiene que ver con todas las áreas de nuestro corazón. How we walk, how we talk, Cómo andamos y caminamos. how we worship Him daily, Cómo le adoramos a our Él. conversations, our character, Nuestra conversación, nuestro carácter, our attitude, nuestra actitud. our giving of offerings and tithes. Nuestro dar de ofrenda y diezmo. Are we pleasing God? Estamos agradando a Dios. Does He hear our worship? Lo escucha nuestra adoración. Does He accept it when we bring it to the altar? Lo acepta cuando lo traemos al altar. Verse 4 said that even though Abel died, Y dice que aunque Abel murió, his faithfulness, su fidelidad, his giving his heart, su dar y su corazón, his worship su adoración, of God still is talked about today. hasta el día de hoy se habla. It's still preached about today. Todavía hoy se predica.